Bienvenido a este vídeo donde vamos a primero comenzar estudiando la propiedad de linealidad de la integral indefinida. Esta es una propiedad que vamos a escribir de la siguiente manera. La integral de alfa f en x más o menos beta g en x de x, donde alfa y beta son números reales y f en x y g en x funciones. Entonces, esta propiedad es igual a, se cumple que es igual a alfa integral de f en x de x más o menos beta por la integral de g en x de x. Y esta es una propiedad de linealidad que significa que la suma de las integrales, no importa si es más o menos, y esta es una propiedad que significa que la integral de la suma de funciones, ya sea más o menos, es lo mismo que la suma de las integrales. Y a la misma vez, la constante dentro de la integral sale de la integral. Esta es una de las primeras propiedades, la de linealidad, que significa precisamente eso. Esto que está aquí es una combinación lineal de dos funciones, suma o resta multiplicado por números escalares. Y entonces, pues, la combinación lineal, la integral de una combinación lineal es la combinación lineal de las integrales. Llegados a este punto, vamos entonces a ver unas propiedades de la integral que nos van a servir para comenzar a calcular integrales indefinidas rápidamente a partir de que conocemos la derivada de las funciones. La integral de dx es igual a x más c. Vamos a explicar esta primera propiedad. ¿Qué función es la que hay aquí dentro del integrando? Pues un 1, ¿cierto? O sea, no hay nada escrito, entonces se sobreentiende que es un 1. Recuerda que la propiedad que vimos en el vídeo anterior de definición de la integral indefinida es que la integral de una función, la integral de f' en x de x es lo mismo que f en x más c. Esto es lo mismo que decir que si yo derivo esta función, aquí estoy integrando en la dirección de integral, pero si lo hago en la otra dirección, es derivar. Entonces, si yo derivo f en x más c, pues eso da f' en x. En otras palabras, para yo saber cuál es la integral de la función que está aquí, que es 1, tengo que saber cuál es la función cuya derivada da 1, ¿no? Entonces, teniendo en cuenta esta propiedad que está aquí, entonces, claro, esta propiedad se cumple, ¿por qué? Porque la derivada de x más c es la derivada de x más la derivada de c, pero sabemos que la derivada de x es 1, la derivada de c es 0, y la derivada de x es 1. Se queda 1. Y por eso se cumple esa primera propiedad. Que la derivada de 1 por dx es x más c. 2. Por propiedades de potencia, sabemos que la derivada de x a la alfa más c, de cálculo diferencial, sabemos que esto es alfa x a la alfa menos 1, ¿cierto? Por lo tanto, la integral entonces de, si integramos x a la alfa de x, ¿qué vamos a obtener? X a la alfa más 1 sobre alfa más 1 más c. Por supuesto que esta propiedad solo es válida cuando alfa es distinto de menos 1, si no tendría una división por 0. Ahora bien, la demostración de esta propiedad es que si yo derivo
teniendo en cuenta lo que ya sabemos, si yo derivo x a la alfa más 1 sobre alfa más 1 más c, derivada de una constante 0 y derivada de esto, baja el exponente, queda alfa más 1 por x a la alfa más 1 al exponente menos 1 sobre el denominador alfa más 1. ¿De acuerdo? Y se simplifica este con este, se simplifica menos 1 con menos 1, quedando x al alfa, que es lo que estamos integrando. ¿Listo? Seguimos con las propiedades de integrales inmediatas. ¿Cuál sería la integral de x sobre x? Vamos a recordar. ¿Cuál era la función cuya derivada nos daba la función que está aquí dentro del integrando? ¿No? Recuerda que el símbolo de la integral es integral de la función por el diferencial por dx, y esto es lo que se le llama el integrando, la función integrando. Entonces, ¿cuál es aquí la función que estamos integrando? 1 sobre x, ¿cierto? Entonces, nos recuerda que a partir de cálculo diferencial teníamos que la derivada del logaritmo de x, el logaritmo natural, era igual a 1 sobre x. Por lo tanto, la función inversa es que la integral de dx sobre x va a ser logaritmo de x más una constante. Eso es lo que acabo de obtener aquí y esa es la propiedad, así que vamos a escribirla correctamente. Es logaritmo natural de x más esto. Porque si derivo esta función, la derivada de una constante 0, la derivada del logaritmo, 1 sobre x. Siguiente propiedad. Integral de e a la x de x. ¿Cuál es la función acá? A la función que estamos integrando es e a la x. Pues, ¿cuál es la función cuya derivada da e a la x? Ella misma, ¿cierto? Recuerda que la derivada de e a la x era e a la x. Por lo tanto, la integral de esta función, integral de e a la x de x, es igual a e a la x, y como está indefinido, más una constante. Esa es la propiedad, y vamos a escribirlo aquí, e a la x más y. Si te vas dando cuenta, esta propiedad que hemos escrito aquí es lo que estamos utilizando en esta demostración. Para obtener esta función a partir de la integral de esta función, tengo que saber cuál es la función cuya derivada me da esta otra función que está acá. Y lo único que, como está indefinida en una constante, pues le añadimos esa constante c. Eso es lo que estamos haciendo acá. Siguiente propiedad. Esta propiedad que está aquí, estas están en el área de algebraicas. Recuerda que en cálculo diferencial viste la función algebraicas, viste exponenciales, logarítmicas y trigonométricas. Esta que está aquí está en el área de las funciones logarítmicas. Esta que está aquí está en el área de las funciones exponenciales. Entonces, ¿cuál área nos falta ahora? Las trigonométricas, ¿verdad? Entonces, integral de seno de x de x. ¿Cuál es la función cuya derivada da seno? Menos coseno, ¿cierto? Vamos a recordar acá, de cálculo diferencial, derivada del seno, coseno de x, derivada del coseno de x, menos seno de x, ¿verdad? De esta última, escribimos que menos la derivada del coseno de x es seno de x. Que eso significa, derivo esta función, me da seno. Pues, por lo tanto, cuando integre seno, me tiene que dar menos coseno, más una constante.
Entonces la integral de seno es menos coseno de x más una constante c. Porque si yo derivo esta función, la derivada de una constante 0, la derivada de coseno es menos seno, que con esto otro menos da más, y da la función integrando de esta propiedad. Aquí estamos empezando con las trigonométricas. ¿Cuál sigue? Integral del coseno de x, ¿verdad? Pues lo mismo. Si yo derivo el coseno, da seno, ¿cierto? Pues entonces, si yo derivo el seno, da coseno. Por lo tanto, aquí tengo que encontrar una función cuya derivada da coseno, es seno de x. Y escribimos seno de x más. ¿Con cuál seguimos? Vamos a escribir secante cuadrado. Quizás aquí no es tan directo de acordarnos, pero la función cuya derivada da la secante cuadrado es la tangente. Vamos a recordar que la derivada de la tangente de x era secante cuadrado de x. Esto que estamos escribiendo aquí es como si fuéramos en esta dirección. Derivada de la tangente me da secante cuadrado, porque esta es la derivada de la función integrando. Solo que como está indefinida en una constante, tengo que escribir tangente de x más e. Integral de la cosecante cuadrada de x. Recordemos cuál era la derivada de la cotangente de x. La derivada de la cotangente era menos cosecante cuadrado. Entonces ahora vamos en la dirección contraria y hay un menos. O sea, si yo derivo cotangente me da menos cosecante, esta función es la que está aquí, pero entonces este menos multiplico por menos 1 y lo pongo acá, de forma tal que aquí el menos, con toda esta expresión, y el menos viene acá, más una constante c. Vamos a escribir que menos cotangente de x más una constante c. Vamos a recordar otra propiedad que era la derivada de la secante y la derivada de la cosecante. ¿Recuerdas cuál era en cálculo diferencial? La derivada de la secante de x era secante por tangente. Por lo tanto, ahora vamos a integrar esta función. La integral de la secante de x por la tangente de x, ¿cuánto va a dar? Secante de x más una constante c. Y la otra propiedad de la derivada es derivada de la cosecante de x. La derivada de la cosecante era menos cosecante por cotangente. Menos cosecante de x por cotangente de x. Y si me ha seguido hasta aquí, entonces ya sabe que ahora voy a escribir esto sin el menos, por lo tanto el menos aparece aquí. Entonces esta propiedad es integral de la cosecante de x por la cotangente de x me da menos cosecante de x más c. Y hay otras propiedades, pero vamos a dejarlas aquí. Vamos a añadir que estas son también de trigonométricas. Y estas son las primeras propiedades. Y vamos entonces a ver ejemplos.